Sarfinang tum leadership planning program party yang kecipan tangnang pan plan kedam kupiksi kecingrai kono. Pinini litum leadership meet pusi dolo leader atum agyan ke doji aphan a quality ke doji aphan athema litum ke rat atum si aphan si ke japonji lasi nitum jasemet ki pudam bangke leader aphan kaci leader ke man kang tung polotang te la partiang bong komat man leader inut doji la aphan se aman pichot nahi isi abang lalo la pen lalong ka follow du nahi a phisi ke du nahi a Pherangke hat dun put det la po abang ke claim nang ni po abang eson la pen kita balong ki po son thak si leader ke manji pulotang te ilitum sakor si manangi puhala da ke tok do nang yong si leader maning tung thedung amunit cheplang tung pulotang te nang munit atoma sakor si manangi lapen nang leader si cheplang thedung leader cheplangi pulotang te nang ban munit atum aban si cheplang nai pusi halada ke tok do la so teng si nilitum pini ke chingwai ke ilitum ke rat atum phansi ke doi dun si kapang tui nang gi akam se klem ji a Pheranging hong thip abang e chok chelo a lig basi ke doi dun nang po la pot ilitum se chepiduk nang po meeting along ilitum arpek kar kogia phansi chepon nang po no pak si ku si Jepon nang po hala wrong beti meeting do dam ya pan o nante itum tarpulin si Jepon nang po hada ki kim ya pan la son si ni tung ching wai la pen ke a hok alam lo ni tum akethe leader ke jeplang tum an ke si kang tum an ke nang tum sakor le munit asakor karbi inglong so tum asakor si manang po la pen inglong so tum aban si manang po dalo la pen to MP election ta nang ti bokelo mati sir aspan ka chisik nang tum kuano sir MP election phan ke nilitum lam ke than lok pen si nilitum ke poisa pen ke nam un nilitum ke apod lam ke than pen kapachini pen si la political aja kong ke piji phan si nilitum ka bor I lok lo ke than lok lo athema kachalak pen kali kachalak pen ke claim u lo ke ningkan troxy tap claim et lo election da hai bom lo ke hai he ke lilo hai bom lo se ta hala tum ke hai atum ake chok che atum si hai rong ki lu ke thek the atum aphan si bang ha konat ni pen na ing doi dun po na pape hai dun po la son si claim poi sa pen se ta nang thok dun po pape hai po amad la son ke claim pen na jok non ke ilitum ke six schedule a power ta election ka pedo voter list ka selam a power ta itung ke Assam government phansi che yor to that lo lapen long recap ta ilitum che yor to that lo lapen council administration ta Assam government phansi through DC si ilitum chi pi to that lo lake kilu potlok lo lake politics ke the khalilu a politics a binong si ke thek poson te karbiang long ka pang tang kap karbi atum han ka pe plang ing long arat tum han ka pe thek ka pe plang akam si tum claim puken te itum claim thek the det lo ke duk thurong lo ke 90% a atum ke a hemta ing mat plaster sai se lo ke di mat plaster a hem ke non ke nang Meghalaya ridam eta long lelu Naga Mizoram ridam eta long lelu Nagaland ridam eta long lelu Assam plain district ta leader ridam ta long lelu lagi ham ya tum don ni do yimeni la puchot anat lu lata lasi itum election ta hai piglo ke taxi election ke hai lo pulo heglo amat update tipi vir to that lagi ke thek thelu kan te lagi ki lu lo lagi lasi non litum ke kapachi ni pensi munit tum chini pensi ni tum han election nang pape hai nangi lasi ni tum kam claim unji lasi det la pen munit tum han pe jok unji po akam si ni tum claim la pen election to ke MP ke thur vek po MLA ta thur vek po MSC ta ko thur vek la la athe election hello vote Kipi hello ito ma ron lo ke ito ma vote hello AK47 a rifle lo ke ito a vote hello bomb lo ke non hut ke ka Pherangke torual hile pen ka chi ap nangi pa arni ka lilo non ke tele vote Kipi pen se itum ron che dan nang po sir la pen padusia akar jula kusam lo non binang tu sponsor pen 18000 on solar project han land allotment yellow kasi transport ha ngi ton party pen
नेलितुम के ओपोस लो लाता 18,000 के बोरजान है किलो पर ले लो के लाता lagi backdoor pen lo ke lagi anung ang hap pen si bang kecil tum nang ki lut si la solong lagi en lo ke ente ili tuma CMEM tum ki lu pot lo ke la si se kroi dun det le lo seta kacalak pu lo je ma tha yi la he lo kacalak lagi det ki me yi gali gyan ni pen si det me yi gyan pen si gyan o det po lo calak rong pot lo la he lo itu ma det ta ko vir lagi borjan de ciri suri kriner kep pulo lang pher benge chiri suri ingkoi hadak pen ke la pen ha sing ha son ang long athak ya ser ki tukji la pen long ingchin ki tukji aphan pu hadak ta aku company tom phan jor le pu an ke ilitung ke kere ke krong association si ke form hadak ta lang pher ta la pen ke ha kang ararong ta la pen non ha Borjanta association si ke form hadak suri troxy suri ner ke poisa nang pidunon long le pata nang pipo angke nang tum chuyor long po pu long le chi bilong po long le chi rai long po bangali long le chuyor long po pan si pota ki piji pu lage ki lua kam lo gente lage la si ke tum tribal tum pan ke bang tum tai pulo tribal tum ke jasemet karbia tum ke long le ador si ka chini kai kik ke dover ke en me la pulete asamis pen ke amoy lo english pen ke a value chini ne muilo chini ne dam to he jane matro amar tribal karbi hokole heiti he kotha he karone etia la sinon hut la compensation ke longji lok bansi pata tagi pi kaparlina kam pata ki pi ke pe jor long le det je phan se ke claim no nge pata ki pi ke kapi jor long ye phan se claim ai ame thanga det ka se jor ji yo antal ka se bai tu ka cha lak atum lu ta hu association ke form